Un daou, un daou, tri pevar, pemp c'hwec'h seizh. Va blev zo mat. De toute façon, c'est ar pezh zo e-barzh hag a zo ar pouezusañ. Wow! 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 Chom a ra ur frazenn. Nerzh zo gant Pojaou, Abalip, Bernez Tangi, Gilda Beauvir, ha oan ket eo. Un dewer e brezhoneg penn tchil ha troet. Penn tchil. Ur film kentelius. Kentelius? Kentelius. Adkroget vo amañ. Evit an drivet blez. Moi, d'am soñj e vo diaes. Hein. Ba, nul eo. Bon, el lâr da rez din ma welez te war des moc'h o tont maez penn ar bennak emañ-se. Ar brezel emgannoù pe emgannoù? Emgannoù. Emgannoù, marse. Lila hag ar golem. Kanniget vez jeté, Noziador, Wario e Brehoneg a roube. Wario Tol, ima Avedor. Non, re. Ur podcast Ur podcast da gavout a-benn nebeut war KB. Aviz Meheven adal erreur erreur tregont. Un ur paotrig bihan eus ket Enfin, zu kavadur plijadur. Par ar grip. Emichañs e vez dezhañ an hengoun hengounel. Va fas marteze, non? Talvezout a ra ar boan selaou e vouezh a-raok gortoz anezhañ evit kaat-nañv ba festoù-noz marteze, marteze ket. Eo a roio dior ar c'hoant da zañsal putain. Bon, allez. Je te. Ar am peus ret ar peurrest. Demat. Hirio e vo kinniget deoc'h an deiziataer war Brezhoweb. Un oberenn binvidik ha kalz fotoioù. C'hwi relei. Skarzhet moi ar follenn pa moa graet... ya. Allez, on enterre. Bon, les votes a troget tout, hein, juste ur frazenn ziwar, am soñj. Bon, a troget vo tout. Penaos e echuan ar frazenn ar miz-mañ. Mañ? Mañ? Club des 5 e galleg pez pik. Ah, ta, ta. Il levr skrivet get Michel... Michel, Michel Simonsen. Anavezout an Ah, B, perte de points. Ma pouez war va fas. Arabat ankouaat estr... Ouais. Met arabat ankouaat Truez, ho pet truez d'hoc'h me. Hervé c'hoazh ez eus komedianed ar pre... Ah bah, ta, pa, pa. Mais qu'est-ce que ça, rien. Ouais, je suis bien. Mais révidant déjà. Bah, je te.